Agorwch borwr gwe. Mae'r broses hon yr un peth ar ffonau symudol, llechi a chyfrifaduron. Ewch i'r tudalen we maps.wikilovesmonuments.org. Dyma fap i helpu chi i ddod o hyd i eiliadau i dynnu llun. Gallwch defnyddio blwch chwilio i ddod o hyd i leoliad penodol. Wrth i chi deipio, bydd opsiynau yn ymddangos. Dewiswch yr un rydych chi ei eisiau. Ac yna, byddwch yn cael eich tywys at y map gyda'r lleoliad hwnnw wedi chwyddo. Fel arall, dewiswch y wlad rydych chi eisiau. Cliciwch a llusgwch y map i'w symud. Defnyddiwch y plws neu'r fainws i chwyddo. Defnyddiwch y rheolyddion hyn i ddod o hyd i'r lleoedd rydych chi ei heisiau. Cliciwch ar yr eiconau i ddarganfod mwy am y lleoliadau. Mae eiconau gwyrdd yn lleoliadau gyda lluniau. Mae eiconau coch yn lleoliadau sydd angen lluniau. Rydym yn eich annog i chwilio am leoliadau sydd heb luniau, ond croesewyr lluniau ar gyfer pob lleoliad. Ar ôl i chi ddod o hyd i le i dynnu llun, ewch allan i dynnu llun digidol ohono. Gallwch ddefnyddio ffôn neu gamera, beth bynnag sydd orau gennych. Ewch yn ôl i'r map, dewch o hyd i'r lleoliad a chliciwch arno i gael y blwch wybodaeth. Cliciwch ar y blwch wybodaeth, byddwch yn eich cael eich tywys i didalen y mynediad y lleoliad. Os nad ydych wedi mewn gofnodi i Wiki Commons, byddwch yn gweld dolenni i fewn gofnodi neu gofrestru. Cliciwch un. Byddwch yn cael eich tywys i'r didalen we hon drwy naill ddolen neu'r llall. Os oes gennych gyfrif Wikipedia neu Wiki Commons, gallwch hebgor y 50 eiliad nesaf o'r fideo hwn. Os nad oes gennych gyfrif Wikipedia, cliciwch ar y botwm ymuno a Wikipedia Commons. Byddwch yn cael eich tywys i ffurflen. Rhowch enw defnyddiwr. Bydd yn rhoi gwybod i chi os yw ar gael i'w defnyddio. Os ydych am fod yn ddi enw, dewiswch enw defnyddiwr nad yw'n gysylltiedig â'ch enw. Nesaf, rhowch gyfrinair. Ac yna cadarnhewch. Ychwanegwch eich e-bost. Llenwch y captcha. Cliciwch ar y botwm Creu eich cyfrif. Mae gen i'ch gyfrif bellach. Gofynnir i chi roi cyniatad i teclyn Wiki Loves Monument. Cyniatai hwn. Byddwch yn cael eich tywys yn ôl i'r tudalen mynediad ac wedi mewn gofnodi. Os oes eisoes gen i'ch gyfrif, yna yr cyfyn sydd angen i chi wneud yw mewn gofnodi. Yn lle clicio ar y botwm ymuno, ewch i'r ffurflen mewn gofnodi. Rhowch eich enw defnyddiwr. Rhowch eich cyfrinair. I osgo ei gorfod mewn gofnodi pob tro, ticiwch y blwch cadw fi wedi mewn gofnodi. Yna, mewn gofnodwch. Gofynnir i chi roi cyniatad i'r teclyn Wiki Loves Monument. Cyniatai hwn. Byddwch yn cael eich tywys yn ôl i'r didalen mynediad. Ar ôl naillai creu cyfrif neu fewn gofnodi, byddwch yn cyrraedd y pwynt hwn. Nawr byddwch yn gweld botwm uwch lwytho. Cliciwch arno. Dewch o hyd i'ch llun a'i ddewis. Gofynnir i chi gadarnhau mae eich llun chi yw hwn. Os mae eich llun chi ydyw, cliciwch ar uwch lwytho'r ffeil. Peidiwch ag uwch lwytho lluniau nad ydynt yn eich eiddo chi. Dyna fe, rydych wedi gorffen. Gallwch naillai stopio, neu uwch lwytho llun arall ar gyfer y lleoliad hwn. Neu, ewch i'r map a dewiswch gofnod arall i'w wchlwytho eitho.